Esei ta sigur, esei ta kuadra konforme statuto, kada 3 aña mester tin elekshon pa direktiva nobo i nos a kana yega esei, kaminda ya fecha ta konosí, 8 aprel próksimo lo tin elekshon pa nos direktiva nobo, kaminda nos por bisa mirando kantidat di entusiasmo di kandidatonan ku a pone nan mes pa un òf pa un puesto den direktiva, so awor aki nos a saka direktiva diario i nan suplentenan i despues ku direktiva i sinta e ta yena su mes ku e tres sobrá kandidatonan for di nos órgano máksimo ku ta Bondsraad. Nos tin ku indiká ku awor aki tin 19 kandidato plamá riba diferente di e seis funshonnan, kual ta un señal hopi positivo, kaminda bo ta mira ku e organisashon ta tin futuro garantisá, kaminda miembronan ta interesá pa sostené i karga ku e organisashon aki poniendo nan mes eligibel pa un puesto den direktiva. Señor Jerome mes tambe lo ta reeligibel? Sí, den e kaso aki mi a pone mi mes tambe reeligibel pa e puesto di presidente, kual mi tin un kontrakandidato riba esei, meskos ku e otro funshonnan. Riba tur funshon tin mas ku un kandidato ku a pone nan mes pa e puesto konserní pa kontribuí pa organisashon por keda bibu i sigui sirbi nos miembronan, i mi ta dispuesto ku benefisio, bienestar, sosten di miembronan pa kontinuá ku e trabou ku nos a bin ta hasi inkansablemente.